Asa adaik tu ampek. Nan partamo, asa adaik tu ayat Tuhan. Nan kaduo, asa adaik tu adaik sabatang panjang. Nan katigo, asa adaik tu adaik salingka nagari. Nan kaampek baru adaik sapanjang jalan. Nan adaik sapanjang jalan tu masuak kapado kalompok adaik nan diadaik. Iya, iya, iya. Lupo manganan. Lupo dewan. Basuo kito di Musajik Raya, dalam nagari Aripan, kito jalin silaturahmi. Rundiang ko ado nan batuka, walau indak bajawek tangan, sambah jo simbuah manjalani. Musajik nan duo tonggak macu, konon nan ciek indak tapakai, baitu pasan dalam mimpi. Rundiang ko ado nan banan ragu, sentiang ko indak tantang bilai, sambuik salam jo hati suci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan lai rancak pantun tadi nah. Sambah katumpah balimbago lah nyato batampuak adat. Dek taruih pandangan mato padoman lah tibo di nan tarang. Lukisan agak lah jo jangko, kayu baukua lah bakabuang, aluran batang lah batitih. Dalam janji kito lah basuo. Nan bak papatah kato adat, batitih cupak jo gantang, cewang jo rupo bamungkasuik, malantiang maadang tampuak, jaleh ka buah alamatnyo. Tapi samantang pun baitu, sabalun buah itu jatuah, aluran badan diri ambo jan cacek karano budi, kok cengeh karano laku. Sabab di hadapan nan tuo-tuo juo dalam jabatan, ado anggota DPR awak, Ibu Pipi, ado Ketua Umum Prima DMI, ado wali nagari jo mantan wali nagari. Itu ambo danga tadi. Mungkin wali nagari diwakili malam ini. Ado niniak mamak jo parangkatnyo, ketua KAN jo sagalo atributnyo. Ado juo BPRM. BPN, Badan Pertimbangan Nagari, nan jadi cadiak pandai di nagari. Jadi, kalau awak bagi, bidang pamarintahan nan tuo di nagari ko wali nagari. Bidang adaik nan paliang tuo tu KAN jo parangkatnyo. Nan bidang BPN itu urang cadiak pandai di nagari. Tantu sajo, indak lupo hormat ambo, tarimo kasih ambo ka pangurus musajik, nan lah mamfasilitasi acara ko malalui adiak-adiak kamanakan ambo Prima DMI, awak bisa basuo malam kini. Alhamdulillah, untuang-untuang nan akan kito karajoan ko diberkahi oleh Nya, dalam tanda kuruang, Nya-nyo tu huruf N gadang. Iyo itu. Dek sabab karano itu, di hadapan baliau nan tadi tu, angkatan sambah ambo patinggi. Salam jo maaf basarato. Innal hamdalah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Puji jo syukur pado Tuhan, salawat jo salam untuak Nabi, barakaik rahmat dek Baliau, kito basuo malam kini. Awa mulo rundiang disabuik, samo mangikuik kato Nabi, samo manyarah pado Allah. Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad, ikutan kito ambo Allah. Naiak kami di Simpang Waringin, di nagari Aripan tatumbuaknyo. Nak samo suci lahia batin, kito satukan pamikiran kito. Lai sasuai? Alhamdulillah. Paralu bakatahuan awak? Iyo. Ambo urang Kubu. Tapi nan jinaknyo, ndak nan bia doh. Ambo urang Kubu Karambia. Lahia tanggal 18 Agus Tahun 49 di Kubu. Tuhan bacarito lain, ambo ndak tamaik sekolah. Lai sampai duduak di kelas 6 tahun 63, tapi ndak berijazah. Tapi alhamdulillah, nikmat yang ambo peroleh sampai hari ini, di ma-ma nagari ambo masih ditarimo dek dunsanak ambo nan sabanyak ko, koa ko. Sakik sambuah. Dek nikmat Tuhan itulah ambo sampai kini masih maaja di Unand, di Fakultas Ilmu Budaya, namonyo jurusan Minangkabau bana. Salah seorang dosennyo ambo. Ambo maaja di Universitas Muhammadiyah, Hukum Adaik di Bukittinggi, di dakek flyover tu, kampus baru kini. Ambo pernah maaja ka Amerika duo kali semester, ciek semester full, sakali pai 7 bulan, walaupun 6 bulan 22 hari kan nyo etong 7 bulan nyo. Nah, ciek 6 bulan 29 hari, 7 bulan jo baconyo. Sabab takah itu gaji awak nyo bayia. Ambo maaja di pasca sarjana. Ndak ado S2, S1 doh. Nan ado mahasiswa ambo S2 jo S3. Kalau ado kamanakan batanyo, lai urang Minang, Mak? Jangankan urang Minang, urang Indonesia se ndak ado mahasiswa ambo. Jadi ambo lah pandai lo sangenek-sangenek mangecek jo urang sinan, bantuak mamakan kantang angek tu ah, itu bahaso Inggris ambo baru. Pas bantuak talundur di kantang angek. Nah, polok-polok iyo. Lah. Ambo lah mamparkenalkan Minangkabau ka babarapo nagara Eropa Timur, tamasuak Asia Tenggara. Ambo lah sampai ka Bosnia, ambo lah tibo di Serbia, ambo lah sampai ka Kroasia, ado kota keteknyo ciek lai, Prijepolje namonyo. Kebetulan ka Istanbul, Turki, ka Asia Center itu ambo bersama Mata Najwa, jo inyo bana ambo samo di Turki. Terakhir, tahun 2019 kapatang, ambo di Azerbaijan, mandampingi anggota DPR RI dalam misi kebudayaan. Dapek parundiangan di Azerbaijan, datang urang dari Qatar barampek urang ka Azerbaijan, pai manamui ambo malalui kedubes. Rencananyo 3 bulan sasudah dari Azerbaijan, ambo ka Qatar. Eh, malang sangenek awak. Ampo ratak tangan tu. Kopi, rokok, nasi tibo. Alias corona. Ah, ndak buliah pai-pai ka kamar ni. Tapi barakaik kopi, rokok, nasi tu lo, ambo ndak sakik sampai kini. Izin Allah Taala. Kalau lai cukuik rokok ambo, cukuik kopi ndak bagulo, cukuik nasi, ndak sakik. Itu perkenalan singkek awak. Masuak awak ka nan disangajo, talalu banyak judul nan diagiah tadi. Agak ragu. Tapi, bari maaf ambo ka niniak mamak, para ulama, urang tuo-tuo ambo di siko. Salah satu aliran nan ambo tuntuik adalah Satria. Kok salah baco, ambo beko tolong bantuan baliau. Lai mungkin tu? Lai? Iyo rancak awak bajalan se. Salah satu lapiak imam nan ambo pelajari di Sungai Sariak. Disangajo indak disangajo, di aliran Satria itu lapiaknyo lamo-lamo dipakai pasti kencuang kasuo. Agak sasenti, pasti kencuang dari lapiak makmum, ndak ado indaknyo. Jolong tibo ambo tadi, ambo caliak. Mirau kan. Caliak lapiak ai kencuang, lamak ko sasenti, ha, punyo ko. Kemudian, diagiah ambo ciek lai tugas aplikasi adaik basandi syarak dicaliak jo kondisi hari kini. Lain pulo. Kalau nan tantang iko, iyo agak ragu ambo kan. Lai polah tadi tu agak ragu ambo tantang itu. Baa itu, karano urang mandidik anaknyo ari kini, alah makan bajalan. Tanyoan ka nan gaek-gaek, kok ado nan padusi siko nan gaek-gaek, baa nyo makan jo induak sari, pasti pintu batutuik. Pisang bakukuik dimakannyo, baru pintu basawok. Iyo ndak? Iyo, tanyo ka nan gaek-gaek tu kalau ndak picayo. Pisang bakukuik dimakan anaknyo, baru pintu basaok, pintu jendela tu buliah tabukak. Kalau itu awak urai, dapek sejarahnyo rumah gadang, baa mangko rumah gadang mambalakang jalan atau marusuak jalan. Nah, kini ambo potong kompas carito. Adaik ampek. Bari maaf ambo mangkek tangan kida. Adaik nan sabana adaik, Al-Quran. Adaik nan taradaik, ayat Tuhan. Nan ma nan ayat Tuhan nan adaik taradaik ko, Tambo Alam namonyo, alam takambang jadi guru, bahaso awaknyo. Urang bacari-cari dinyo nan Tambo Alam tu nan ma. Nan Tambo Alam ndak bacetak, ndak bacadiak se kajadiannyo. Nan Tambo Alam ko dimulai sajak dari anak Nabi Adam. Katiko Habil jo Qabil disuruah kawin silang, bari maaf ambo kaum ibu, kami nan laki-laki ko lah agak pamiliahnyo sangenek tu. Nah, kan tabukti dari anak Nabi Adam. Katiko nyo disuruah kawin silang jo iko, adiak nan sapalulusan jo iko putiah kuali. Nan sapalulusan jo iko putiah lingkuang mandi pagi. Nyo ndak namuah ganti pasangan tu. Jadi lah agak pamiliah jo kami laki-laki tu saketek. Kalau ndak rancak kulik garaman urang, ndak lo katuju dek kami. Apo lai kalau kulik garamannyo bantuak sarabi kanai kuah, jo balalo, ndak main tu. Lai tahu sarabi kanai kuah? Sibuk sajo. Lah. Nan katigo adaik istiadaik. Nan kaampek adaik nan diadaikan. Kalau bicaro budaya, nan adaik kaampek tu buliahnyo. Kalau bicaro adaik nan sabana adaik, nyo indak bisa dirubah doh. Jadi, kalau ado niniak mamak bacarito di siko, adaik tu indak lapuak dek paneh, indak lakang dek ujan. Kan ado baitu. Ah, tu adaik nan duo ka bawah tu. Nyo indak lapuak dek ujan, dipangan-pangan nyo indak didiam. Diubah-ubah indak didiam. Tapi kalau nan duo ka ateh, apo bahasonyo? Adaik itu dibubuik layua, diasak mati. Harus bantuak itu terjadinyo. Ndak bisa dirubah dek itu. Ah, mudah-mudahan kan sangenek kaji barubah. Alun panjang amek lai. Manjadi sabuah program di ibu dewan awak, di anggota dewan itu, bagaimana nyo marancang baliak pendidikan adaik di nagari. Nan paliang santiang tu manuruik ambo TOT. Dibuekan TOT-nyo per kecamatan, dikumpuan nan mudo-mudo, nan gadih-gadih jo nan bujang-bujang ko, nan ka namuah no jadi tutur di nagarinyo, untuak perpanjangan tangan ulang. Alhamdulillah, kalau itu terlaksana, ambo salut ka ibu dewan awak. Lah, adaik sabat nan diadaikan, iko nan bisa dikategorikan budaya. Adaik nan diadaikan ko dari ma tibonyo, Mak Katik? Dari asa adaik nan ampek. Asa adaik tu ampek. Nan partamo, asa adaik tu ayat Tuhan. Nan kaduo, asa adaik tu adaik sabatang panjang. Nan katigo, asa adaik tu adaik salingka nagari. Nan kaampek baru adaik sapanjang jalan. Nan adaik sapanjang jalan tu masuak kapado kalompok adaik nan diadaikan. Awak baco, di dalam adaik sabatang panjang, palaminan pakai rumah. Pituahnyo alah bakambang lapiak urang malalo dulu, lapiak urang panyinggahan, lapiak duo lampih tu, taba di bawah, mansiangnyo, tipih di ateh, babiku itam atau sirah di tapinyo. Kambang lapiak tanggaan tirano di tangah. Takalo lapiak ka dikambang mulo carano balatakan, mupakaik niniak jo mamak sarato ayah jo bundo tandonyo alek ka dikato. Mako baiasi rumah nan gadang, takanak tabia di dindiang, tabia suto panyariang lawak, batirai balangik-langik. Tabantang lapiak parmadani, bagambar singgo makan urang, talelo kain jajakan, tatagak marawa sirah. Tonggak bapaluik cindai kuniang, di suduik talatak palaminan, diapik banta suok kida, banta gadang urang namokan. Baukia basaluak alai, basuji jo banang ameh, batulok jo banang makau, pucuak paku galuang-galuangan, aka cino jangkau-jangkauan. Camin kaciak bintang tatabua, maratuih camin di tapinyo. Di tangah bacamin bulek, pancaliak adat jo pusako. Itu manjadi kabasaran pakaian rumah tu namonyo. Kabodohan urang di Pitalah Bungo Tanjuang, nyo aliah ka lapangan voli kini tek. Ndak ado pangulu lai doh, ndak ado bulo kanduang lai doh. Palaminan dialiah ka pakan pasar, tanah pasar di Akaik tu ah. Kalau nyo baralek ari Sinen, nyo pakai pasar juo baralek. Kalau indak, samati-mati angin jalan oto nyo di tiang sabalah. Mudah-mudahan alun sampai ka Aripan. Oh, batua. Alah sampai lo. Kalau alah sampai, nyo mupakaik lah niniak mamak nyo. Itu namonyo pakaian rumah. Kama marapulai dijapuik? Apo ko ka ateh pentas nyo dijapuik? Indak ka suduik rumahnyo. Kama lo marapulai diantaan, kalau ndak ado suduik rumahnyo jaleh. Makonyo itu pakaian adaik manjadi kabasaran. Tapi itu sangenek baru, nan inti sabana ingin ambo kaja, mangkak bajalan tadi. Kalau bisa itu disosialisasikan ulang, beko ambo carian solusinyo, soal palaminan, akhirnyo soal makan bajalan ni. Sagadang-gadang tenda sapanjang jalan tu ampek, tendanya ampek kalanam. Iyo, Bu Dewan? Ciek tenda tu tigo mejanyo, ciek meja anam kursinyo. Barati kalau ampek tenda, ciek tenda kapalo, ampek kali tigo, 12 meja tu. 12 ciek anam kursi, barati 72. Kursi panampiang suok kida taruahlah 30 sabalah, 30 sabalah, kok panjang bana alamannyo. Barati 155 labiah kurang kursi. Alek pukul 12 manjalang pukul 1.30 tu sangaik raminyo. Urang sumbayang Zohor lah masuak, lah masuak. Iyo ndak? Ambo pai baralek, jolong tibo sudah maisi rumah adaik, duduak ambo di meja, lah baminum lo aia talua koncek ko, ado nan itam-itam tu mah. Masak tolok baminum. Sudah tu, alah-alah makatik makan lai. Tagak ambo pai maambiak nasi, ape tabau, ndak tatandai di meja tadi tu. Ambo babaliak dari maambiak nasi, urang lah duduak di kursi tadi, kama ambo tagak lai. Oto aqua takapik bantuak baru. Pisang jo sendok siko, nasi siko. Kama awak makan lai. Samalang-malang untuang, mancak cadiak ka lakang pentas, ado kayu talatak, kayu samusang sinan. Apo aia lah mancangkuang sinan. Kalau indak bajalan ambo makan. Tanyoan ka urang gaek-gaek awak di Aripan tu. Sia nan sato ka ladang jo ayahnyo saisuak angkek kaciak-kaciak. Kalau bajalan awak makan kanai aliak di ayah ndak? Iyo. Jan bajalan jo makan. Nan balakang ka langik, nan makan bajalan tu nah. Kini kami-kami ko niniak mamak ko, nan makan duduak tu bisa dietong urangnyo. Nan pai manjapuik marapulai, tu duduak urang makan nah. Jo maanta marapulai, jo urang nan mananti marapulai, kan duduak makan. Salabiahnyo kami di lua nan kanai saruan bantuak tu, tu diimbau pai makan namonyo. Kama kami makan. Awak mangaji aplikasi adaik basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Kini anak-anak kaciak-kaciak diajaknyo dek induak ko makan bajalan. Padahal manuruik agamo itu salah. Awak mancari aplikasi nan ciek tu sajo baru. Lai ka awak rabah bisuak, Pak. Nan ma nan baru baranak duo, baranak ciek tu, ah. Nan ma nan bacucu baru, awak kecek kan ka anak awak, ndak takah itu mandidik anak. Lai mungkin dirubah? Ado suaro ni, Amak. Awak tingga mancari, bisuak lai. Yo lai tarubah ni indak. Urang padusi kini, memang rancak di labuah namonyo. Lai tahu rancak di labuah? Di lua sa rancaknyo. Ambo lah terbukti di ambo padusi rancak di labuah tu. Ambo maaja ka Unan pakai motor gede. Ado bos wa ambo ciek, oto motor dari Korea. Duo mato palajaran hari tu, dari jam 10 sampai 11 saparampek. Sudah makan siang, ruponyo dari jam 4 sampai jam 5 lewat 10, ado lo mato palajaran ambo ciek lai. Setelah salasai mato palajaran sore tu, ambo ka bawah jo Honda. Bap, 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 bap. Tibo tantang gerbang Unan, nyo tapuang dek jalabek sinan. Ambo kaja ka bawah ka Pasa Baru mah. Tibo di Pasa Baru, lewat pasa bana ambo baranti sabalah kida, Ado suyuak atok urang ka pakai ambo bataduah. Dek urang nan di dalam rumah, nyo bukak pintu ko. Ruponyo mahasiswa ambo tadi. Lah langsuang baranti, Mak. Abek jan lah, kanai tampieh. Lah ka dalam ambo. Baru ka takah duduak di kursi anak kos kan tabayang lah kursinyo. Labiah parah lo pado urang gaek-gaek, lah kamari tempang kursi, kalau mau buku batu. Baru ka duduak ambo di kursi, ambo taliak tangan, walaupun jam ambo ndak ado. Lalu sumbayang Mak lah tadi. Siko so sumbayang Mak, ambo ambiak sajadah ka balakang, ka dalam kamar, di muko ko Mak sumbayang. Di ma Mak ambiak duduak, taruih ka balakang Mak, belok kida. Pailah ambo ka balakang, untuang kaki suok ambo balintangan masuak ka sumua tu. Kalau indak anam lah silik ambo palajari, tajindapak ambo di kamar mandi. Bagitu alienyo, alun lai nan barandam lah itam aia embe ko, embe lah ijau, tapi aia parandamnyo ko lah itam. Anam tu, alun nan tagantuang lai ko, kanai kania ambo mungkin kampuang kan. Demikian citra perempuan adaik nan basandi sarak, sarak basandi Kitabullah hari ini. Sabagian ndak lo sadonyo, mudah-mudahan di hari depan ndak lo doh dewan. Awak yakin lo. Dek awak lai agak jauah dari jalan. Iyo ado basobok untuak tu. Nah, rancak di labuah ko. Kalau di kami jadi carito urang lai jo Marahimin, Majo Imin. Kalau padusi rancak di labuah, sapantun jo bungo mawar, kutiko tampuak lai bagatah, wakatu badaun rimbun. Babungo di ujuang rantiang, urang gatie jo jari manih, di salo sanggua balantaan, awak dijunjuang tiok ari, badan disanjuang tiok cacak. Tapi bumi bulek alam bapaliang, jikok iradaik mangandaki, kok pucuik bungo nan kambang, tampuak nan taguah kok nyo layua, kok lareh digoyak angin. Baguluik jatuah baserak di alaman, urang tundo jo sapu lidi. Baguluik masuak palambahan, badan ndak paguno lai. Rancaknyo sasaat. Itu nah rancak di labuah. Lai katuju anak gadih awak rancak di labuah? Alhamdulillah, ansua-ansua lah jak kini. Ado pasan gubernur ka ambo. Kebetulan ambo juo tim ahli di Gubernur Sumatera Barat, mambidang adaik basandi sarak. Apo pasan gubernur? Sumbar Madani itu tolong jabarkan di ma Mak Katik mangecek. Alhamdulillah, insya Allah, Pak. Sumbar Madani itu dimulai dari rumah tanggo, ya. Ndak persoalan KUR jo pertanian jo dapek jawi pinjaman, dapek kambiang segala macam, bukan itu. Sumbar Madani itu dimulai dari rumah tanggo. Manangah itu tu takana dek ambo adiak induak ambo kawin tahun 63, almarhum si Ketek namonyo, di Kubu tu. Tek, iyo Ina, di kami sabagian ka amak tu baina. Kalau lah tahu urang bapituah, sabagian amak tu baina, sabagian lai baamak. Iyo nah. Etongan lah sudah lah sagalo macam kan, agau lah tahu lah. Agau kok balaki jan balaki ciek nak, balaki tigo, balaki ampek kan agau. Dalam amak agau ado disuruah balaki banyak, nan kecek anak malawan induaknyo. Nan ayah anak ciek sampai mati andaknyo teh. Mato pitih tambah. Itu dalam pituah awak Minang manambah laki namonyo. Manambah mato pitih. Tu juo lah mato pitih ka den tambah nyo Ina ko. Agau pobai alaman ko yo. Batu ambiak batu batang aia rancak-rancak, batu ketek-ketek, paga timah baliak. Tanam sipadai langkueh, ruku-ruku, sagalo nan paralu di kau, di suduik iko tanam limo kapeh, di suduik situ tanam limo puruik. Kalau bisa, tanam asam sundai. Iyolah nyo karajo lah dek etek ambo ko. Nyo suruah adiaknyo nan laki-laki pai mancari sagalo macam. Iyo sanang iduik. Kini, nan tarjadi di Kubu Karambia tu langkok babali 10.000 sapakan. Kan lai indak sampai ka ari pan tu doh. 10.000 bali langkok sapakan. Kalau sabulan 40.000. Iyo ndak? Kalau ditanam di sakaliliang rumah, awak nak mambali lai, kan taindak pancarian laki nan 40.000. Ah, itu nan sumbar madani itu, ah. Di kampuang ambo tu kini, tigo anak gadih nan babaju rancak-rancak tajamua di alaman. Nan baju rancak-rancak den kain-kain, bantuak lah kuliah, lah SMA, kan agak gagah-gagah baju. Tapi alamannyo babulu. Nyo lupo, kabarasiahan itu bahagian dari iman. Gatian kalau ari pagi awak ka rumahnyo tu, indak diangkek sarawa ko, gatian kaki dinyo. Kanai ambun rumpuik tu. Takah itu kondisi kini, mudah-mudahan jan sampai ka ari pagi. Kalau ingin mamahami adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah, walau kabek dapek dibukak, nan buluah ndak buliah goyah. Lai ka mungkin awak melok lambek-lambek ko? Kalau dahulu kan beko. Ko si Tuti namo anak. Ti. Yo, Mak. Agau lah 17 umua kau, eh. Sabalun kuliah, kutiko agau di rumah ko, pelok-pelok lah mamanah. Agau ka dicaliak urang. Tanyo mah nan gaek-gaek, kok ndak takah tu nyo mandidik anaknyo dek sari. Awak ka dicaliak urang lah. Indak ka nampak di urang lo kalau alaman awak babulu. Kini itu nan tajadi, Bu Dewan, banyak anggota awak ko, kamanakan awak ko, anak etek awak ko, rumahnyo rancak, lantainyo granit, salang aia tagak tu di muko untuak pamandian oto, tapi alaman salah pamali babulu. Ndak tertata secara baik, ndak ado bungo, ndak ado iko, ndak ado iko. Masa daun pandan babali jo di urang sini? Bulan puaso kapatang. Untuak mambuek lapek oto sedan kan pakai daun pandan. Lapek nan samo bantuak muko balakang tu kan oto VW tu kan. Pakai daun pandan. Lai ka mungkin sabagian kito rubah? Lai, alhamdulillah. Tingga di kami lai manganang-nganang, tiok musajik bisuak-bisuak ko, kalau ado mungkin dana pambinaan adaik ko dari Bu Dewan atau dana pokirnyo sagalo macam, itu akan bisa kami salasaian. Sabab ambo caliak jalan kakek tadi, oh, ko lah masuak lo dana pokir, sia awak nan punyo dewan ko, cuma. Anak si Akmal mancaliak tu, entah Ibu Pipi lah, entah sia lah, ndak tahu ado, cuma. Nah, awak taruih kan? Atau sainggo itu baru ado ndak nan batanyo? Tanyo. Batimbang amuah awak ko, nan di tangah ko, ado tangah ko, di tangah ko. Buliah batanyo, Bu Dewan ko buliah batanyo. Sabalah kawari buliah, sabalah kawari buliah. Itu malensiang so baru. Lah, ingin awak taruih ko? Urang Minang itu mandidik sabalun ado. Oh, ambo kaitkan jo nan tadi saketek dulu. Tingga saketek, Mak. Ado tuduhan dari induak-induak ko kini, mamak ndak tahu jo kamanakan lai. Lai sampai lo kamari tu? Mamak ndak tahu jo kamanakan lai, itu tuduhan induak-induak ko. Cubo batanyo ambo bulan puaso kapatang, sia nan maundang babuko duo kali? Kaum ibu ko ado nan maundang babuko duo kali? Sakali? Kan salah ko kajian. Kajian kaji Sungai Sariak. Baa mangko salah? Manuruik amalan nan ambo tarimo di Sungai Sariak itu, anak gadih kalau nyo di ateh rumah tu masih baranti sambayang, padiah puaso harus dibayia. Kalau kaji angku saisuak, nan angku nan kini ndak tahu ambo doh. Kalau barampek urang padusi, balimo urang padusi di ateh rumah, 5 kali 7, 35 padiah puaso dibayia. Kaji urang saisuak, yo. 35 padiah puaso dibayia. Anggap 36. Undang urang babuko ari kini 12 urang. Dunsanak bini se sadonyo. Patirian 15 taun atau 10 taun, dunsanak awak se undang malam partamo tu, babuko partamo tu. Tibo mamaknyo, "Eh, tuan, tu mak Dangang, tu mak Ungga, tu mak Ciak, tu mak Inggi, tu mak," sagalo macam diperkenalkan ka kamanakannyo. Tantunyo lah basalam. 10 tahun se baturuik-turuik urang padusi ko maundang babuko, lupo kamanakan mamak jo kamanakannyo lai. Ndak yakin ambo tu. Maundang bisuak nan kaduo, 12 urang lai, dunsanak laki lai sadonyo. Ah, tu Pak Dam, tu Pak Etek, tu Pak Angah, tu Pak Ungga, tu Pak Uncu. Diparagoan ka anak. Samalam-malam untuang, basoboknyo di Solok atau di Pasa Sumani. "Eh, anak si Jan mano lo?" "Angan anak lagi ya." "Iyo, Pak Wo, aja, ko 5.000." Samalam-malam untuang, kalau lai bapitih, Pak Wo nyo 5.000 lah kan. Kalau ndak ka 50. Lain takah itu nan gaek-gaek ko dulu, Bang Mamak. Jadi itu pujiannyo. Lain. Ado ciek-ciek. Maundang urang nan nomor katigo, 12 urang lai, WTS undang lai. Warga tetangga sebelah. Sabab inyo lo nan ka tapikia dulu mamaki awak di ateh rumah awak siko, inyo lo nan ka tibo dulu, lun tantu lo dunsanak lai. Aman nagari kalau saisuak. Mangecek-cek ka laki se sampai niaik sakali. Ado pitih ka 200 tu dah. Awak ka maundang urang babuko ka 12 urang bisuak. Pambayia padiah poso anak. Salasai sakali. Lai katuju kaji? Ko indak awak sudahi lai. Bari maaf ambo niniak mamak. Ambo gaduah urang padusi ko sek tadi. Yo. Ndak ko khas untuak aman awak ko inggo ko ateh. Elok nagari dek nan tuo, rancak tapian dek nan mudo. Iyo ndak? Elok nagari dek nan tuo, rancak tapian dek nan mudo. Supayo elok nagari Aripan 15 taun ka muko, atau 20 taun nan ka muko, supayo elok nagari Aripan ko, tagantuang di kami nan duduak di tapi kini ko. Kalau elok kami mambina generasi mudonyo, calon pamimpin masa depan, salamaik nagari Aripan. Apo kiro-kiro nan ado parmainan di nagari Aripan ko maso dulu? Ado radai? Lain. Ado silek? Ado pidato adaik? Lain. Macam-macam nan lain. Wakatu nan gaek-gaek ko kini masih bujang-bujang ketek, nyo buekan parmainan di urang, ado randai, ado silek, ado sagalo macam. Kini kami ko lah maraso gaek tu ah, lah duduak ka tapi kami ah. Lai babuekan ko untuak anak-anak awak ko parmainan ado. Lai babina lo randai. Indak, barati salah awak jadi urang gaek. Nyo dibuek lo untuak nyo supayo 15 taun ka muko awak manarimo lo hasilnyo, nyo manggantian awak lo lai. Mangko elok nagari dek nan tuo. Rancaknyo masa depan nagari Aripan tagantuang dek nan tuo ari kini mambina anak cucunyo dalam nagari. Elok tapian dek nan mudo, cuma nan mudo ko kok ado lo nan salah ko dah. Atau lah makan bajalan sajo induak salamo ko, akhirnyo ndak pandai mangatapian paham kami nan gaek-gaek ko lai. Nan tapian nan elok tapian dek nan mudo tu, paham kami nan salah ko tolong katapian lo, ah, itu maknanyo tu. Nan tapian itu pambasuah. Kini salah pangana kami nan gaek-gaek ko di nagari, manuruik nan mudo-mudo pakek-pakeknyo. Mak Katik tu jo sia nyo bakawan tu. Ojo ketua kan salasai tu. Jo sangaik arek nan jo mantan BPRN, jo ketua BPRN jo kawannyo. Pai nan mudo ka ketua BPRN baranam urang. Mak Katik, alah 3 bulan ko rapek, satiok rapek kami di musala, taruih songsang ko, Angku Ketua. Ndak elok sajo jawaban Mak Katik ko doh. Eh, kalau itu salasai, bisuak sajo singgah ka minum kopi mah. Lah salasai sakali mangabek padi jo daunnyo. Ndak harus nan mudo mangatapian paham nan salah tu. Caronyo dicari kabek padi jo daunnyo. Jadi nan bakatapian tu untuak pambasuah paham nan salah tu, dikatapian paham tu elok-elok nan salah tadi. Digantuang tinggi pikiran buruaknyo, dibuang jauah pangana eloknyo. Itu dalam langgam adat nan basobok di Minangkabau. Gantuang tinggi, buang jauah. Nan ma nan digantuang tinggi, pikiran buruaknyo. Nan ma nan buang jauah, pikiran eloknyo. Caliak si anu, parah pado urang ko sari kecek awak kalau ka mamberang kamanakan. Inilah ikonyo kini. Kasuri tu ladang kain, kacupak tu ladang batuang namonyo. Lah. Tampuah ciek lai? Yo. Atau ado kau tanyo? Yo buliah sa tanyo, angkek sa tangan. Ndak ado dilarang-larang. Ambo lah minta maaf ka niniak mamak tadi. Lai ado ka tanyoan? Ndak. Nah, kini baliak awak. Di dalam falsafah pakaian, urang padusi ko pakaian adaiknyo apo? Babaju kuruang apo indak? Iyo. Lai basiba apo indak? Iyo. Kutiko anak gadih awak jadi urang padusi, kuruangnyo ayah jo induak jo bakonyo baru. Tu mangko urang padusi ko babaju kuruang. Kutiko anak gadih, kuruangnyo induak ayahnyo jo mamaknyo tambah bako. Baa mangko itu kuruangnyo, anak ka pai bajalan. Mak, ambo ka pai lai. Pai kama kau? Ka rumah si Desi. Mari kau dulu. Batibo anak. Baa ko iko baju kau? Di baliak rumah si Desi tu kan kamanakan kontan di ayah kau. Ndak iko baju doh kau nak. Lai takah itu awak kini mandidik anak. Ah, kan salah. Turun anak, turun janjang, mak, ambo ka pai lai. Kama kau? Pai manyanguak, pai maanta bareh kecek amak tadi ka rumah si anu, ka Malangan, mak. Itu baju nak, ndak itu baju urang manyanguak doh. Palakekan sarawa lepis, palakekan baju bakatua, atu, oh, jilbab sakadang kok koa. Lai gadang jilbabnyo, nyo gamis, tapi salah. Kalau pai manyanguak tu, baju kuruang lakekan, lipek duo kain saruang, kok ado nan mangkasam di laki atau di mamak awak, ya, itu lipek duo. Baa mangko balipek duo kain saruangnyo? Kama pun awak bajalan di bawah payuang induak awak, tetap diawasi induak di bawah payuang pangulu. Tu mangko balipek duo kain saruang pai manyanguak. Lai bapakai jo kain saruang lipek duo tu panyanguak siko lai? Ah, hai, susah. Eh, tanyo ka nan gaek, iyo takah tu dulu manyanguak siko urang padusi. Dahulu takah itu Minangkabau ko. Ambo etek ambo kan lamo jadi bidan siko. Di bawah Singkarak. Si L namonyo. Tarakhir jadi nan di Sawah Laweh. Suami dek TL tu Nuan Katik. Agak kalek pado ambo, itamnyo saketek. Ah, tu mamak kanduang ambo tu mah. Sopir MPM. Kemudian tingga di Koloknyo. Mamak kontan ambo. Lah. Guno pakaian paniniang malu, guno pakaian palampok tubuah, guno pakaian paniniang miang, guno pakaian panutuik aurat. Mudah-mudahan di siko ndak sobok. Ambo pernah satu kali diundang oleh nagari di Agam, Agam Bawah, daerah Lubuak Basuang. Nan maundang ambo ko ketua KAN jo parangkatnyo, dananyo dana nagari. Adolah bundo kanduang di sinan. Pendeta Nala. Bundo kanduang situ ni tahu bundo. Bajunyo bakatua rancak. Maleleang ka balakang ka muko tu. Kalau nyo malangkah, nampak sapatunyo di muko. Di balakang maeroh 2 senti manyapu tanah. Jilbabnyo rancak. Nyo bundo kanduang. Baliak makan tangah ari, nampak dek ambo bajunyo ko lah manyapu paving block. Lai suci mancucikan ko dipakai untuak sumbayang. Minta maaf ka ambo, baliak maaf ambo mangganti. Ndak sampai pandang ambo kecek. Apakah iko baju bundo kanduang manuruik caro awak di lua Agam ko? Iko kan gamis mangganti. Jadi kalau awak babaju kuruang, ndak gamis awak. Kalau dipakai istilah pamain film, seorang pastor, penginjil, diperankan oleh ulama, apakah di luar film tu jadi murtadnya? Indak. Hanya memerankan peran seseorang. Itu nan terbanyak kini, Bundo, baju urang Pulau Kanduang tu di Agam bakaruik karitiang. Banyak kato-katonyo, kalau nyo manjalan, Bu Ketua, Bu Kota, nampak sipatunyo di muko. Tapi nan di balakang tu maleleang, pancuang talang ka balakangnyo, atau manyapu lantai. Ndak itu doh. Nan baju kuruang tu, babaju itam gadang langan, baapuih miang dalam kampuang, pangipeh angek nan nyo dingin, si batanti baliak bala, basisiak makau kaamasan, gadang basalo jo nan ketek, tando urang gadang bapangiriang, tagak baapuang jo aturan, baukua jangko jo jangkau, unjuak baagak bainggo, lienyo lapeh tak bakatuak, babalah sainggo dado urang gadang, pahanyo lapang urang cadiak, ati saleso. Itu makna baju urang padusi tu. Jo kami laki-laki. Ado nan paliang rancak nan kini nampak dek ambo. Induaknyo Bundo Kanduang, ketua Bundo Kanduang tu di nagari. Sato pangurus Bundo Kanduang di kacamatan. Ayahnyo pangulu. Kan hebat tu. Anak gadihnyo bantuak lamang, paonyo pai turun janjang. Basarawa lepis tu bantuak jo minyak lalu jo ati ambo. Pakatak-katak kakinyo ka turun janjang. Lai tadindiang malu mamak dek ayah, dek anak. Lai tadindiang malu ayah dek anak, malu mamak dek kamanakan. Baa kok ndak basapo jo turun janjang, apo biaso? Mamak kau pangulu, piak ayah kau ulama, ndak itu baju doh nak. Lah duo kali ambo maguntiang sarawa anak ambo, kalau nyo pulang nan di Inggris tu, ambo tanyo inyo. Ambo guntiang. Wakatu tu nyo sadang semester 6 di Unand. "Pa, pai kuliah, Pa." Anyo mamintak izin ka ambo ko lah di alaman. Ondeh Tuhan Allah, mangari-ngari bangka turiak mangko mancari anak bapakaian. Sarawa lepisnyo tu, bajunyo baju adiaknyo mungkin nyo pakai. Iyo, kalau agak luruih pinggangnyo, tagak nampak puseknyo. Acak awak baco sajo jaleh. Bisuaknyo, patang tu pulang kuliah, naiak sarawa ko ka ateh masin cuci. Lansuang bakariangan malam sakali. Bisuaknyo setrika. Ari nan katigonyo, kok ka nyo pakai kuliah. Iyonyo lai indak. Ambo intai-intai mah ndak kamari. Ambo intai-intai nyo pai kuliah. Lain nyo tingga mah. Anyo pai kuliah, induaknyo ambo suruah mancari pucuak kalikih ka Pasar Steba. Mancari pucuak kalikih lah. Anyang matah lah. Nyo anyang ko kan tabagi duo lah. Anyang karambia barandang, anyang matah kan itu. Nan pokoknyo asam sundainyo taraso tu, balakak nah raso tu. Tapi salero, apolai kok dapek panggang sapek. Yo ndak, Mak? Lado kok dapek lado gadih tu. Lai tahu lado gadih? Lado mudo, kalau lah masak tu kan lado gaek. Nyo rancak, Mak. Padihnyo kan rancak kalau lado gadih tu. Pai induaknyo ka pasa, ambo masuak dalam biliak. Buek pun dia rancak. Baju sajo rapek, rapi susunnyo, sarawa sajo. Rapi. Ambo caliak sarawa tu. Ruponyo lah degak di bawah talataknyo. Ambo angkek elok. Baru ambo ambiak nan sarawa tu. Ambo ambiak guntiang, ambo karek lituiknyo. Tu ambo lipek baliak. Latak baliak, impik je nan tadi baliak, baru masuak. Bisuak, anyo ka pai kuliah. Anak gadih ko kan badendang-dendang untuak dewan. Kalua kamar mandi tu ado lo lagu Kangkuang Ilia Bandanyo kali. Antah ado nan didendangnyo kan ndak tahu lo tu. Lah marunguih-runguih lo nan gadih ko kalua kamar mandi. Taruih ka dalam biliak. Taruih ka dalam biliak tu pun lari ka ateh loteng. Rumah ko lantai duo ko. Lari ka ateh loteng. Lai pernah awak mandanga urang mamakiak mintak tolong rumah kabakaran siko? Batakah itu pakiaknyo, saningnyo pakiak main bawah mai. Mahambuah mamaknyo taruih ka kamar biliaknyo. Sia mamuntiang sarawanyo. Onde, lapang dado ambo ko. Tatolong dek duo. Itulah kau. Ayah kau bacarito adat ini mudiak, ndak bataratik saketek lah je. Patang so mangarik-ngarik pangka tuli ayah kau tu, den caliak, mancaliak kau babaju aja. Den paratian dari balakang. Bapikialah kau babaju ko sabana di dunia ko baa je nah. Mamak kau tu Datuak Rangga Itam. Ayah kau Mak Katik, takenal di urang di Sumatera Barat. Kok ndak ado bupati wali kota nan ndak kenal di inyo. Baiak ketua LKAM. Atau itu baju nan kau pakai pai kuliah. Lai bapikia kau. Lai tadindiang malu ayah kau, kalau itu baju kau ka sakolah. Iyo indak mah. Baduduak tangih ko nan jadi, nyo mangadu ka amaknyo, ndak bantuak anak kini doh di amaknyo, ambo lah jadi jo inyo. Kalau ayah berang, mama manolong 10, 15 persen. Kalau mama berang, papa manolong lo 15 persen. Ndak bantuak anak kini doh. Anak kini, "Sini nak, sini nak." Jahat papa ya. Mama lapuk nanti papa. Apo aja jalan nan bapakai dek induak-induak nan baru baranak? Bahasa Indonesia indak, bahasa Minang indak. Ke mana kamu tu berlari-lari juga? Kan itu. Ke sana, Mama. Mengapa kamu ke sana? Mencari permainan orang. Di mananyo, Ma? Ayah ndak tahu, Mama, doh. Cari sajalah oleh kamu di sana. Apa bahaso nan pakai maaja anak? Ko di Bandiak ko, ado urang nan paliang terkenal, si Marantang. Ado urang gaek-gaek siko nan mangenal si Marantang? Nan manjua ubek gasap nyo dulu, ubek aia kuaiknyo gasin mereknyo. Kutiko nyo manggaleh ubek kaliliang sampai ka Solok Selatan, dia nak santiang bahasa Indonesianyo. Di dalam nagari awak di kacang. Kacang ko di ma nyo tu? Batu Limbak apo kacang? Tingkalah. Wakatu di nagarinyo, nyo bahaso Tingkalah nah. Tapi setelah nyo manggaleh ubek kaliliang, ubek gasin jo gasap ko kaliliang pakan ka pakan, nyo bahasa Indonesia. Hebat. Dek badasarkan pamikiran itu, ambo pai ka Batu Ampah. Ruponyo Pak Hatta tu ndak pernah diaja jo bahasa Indonesia di nagarinyo tu. Jo bahaso Pikumbuah nyo diaja, jo bahaso Batu Ampah. Tapi santiang 12 bahasa dunia dapek dek inyo. Jadi, jan latah lo awak ingin maaja anak jo bahasa Indonesia, deh. Kalau bahaso Minangnyo lah tapek, lah rancak, urang nan lah rancak bahaso Minangnyo, tibo di Batak, nyo labiah jeges pado urang Batak. Kok tibo nyo di Jawa Barat, labiah bak jadi urang Bandung tu, pandai lo nyo kadituk kadinyak tu, nyo didiuk mangartoskan tu dapek lo dinyo. Santiang urang awak tu. Lidah Minang tu. Kini kan indak, kalatah-kalatahan. Dimulai latah ko dari Azwar Anas. Ketika mambuek namo Kubu Karambia manjadi Kubu Karambir. Iyo. Ambo cari di kamus, Mak. Ambo cari kamus Indonesia, ndak ado Kubu Karambir dalam kamus. Ambo cari dalam kamus Minang, ndak ado. Nan karambia, karambia dalam bahaso awak tu kelapa dalam bahaso Minang, dalam bahaso Indonesia. Mestinyo kalau kanyo ganti je dek Pak Azwar Anas, tadi kan Kubu Kelapa andaknyo. Aku nyo buek Kubu Karambir. Tak mangarati ambo. Dimalah kurangnyo adaik budaya awak tu kini. Sia nan ka disalahan? Kalau batanyo ka ambo, nan salah partamo tu induak-induak. Hah? Urang induak-induak ko pangicuah anak, teh. Anak manangih dalam baduangan ampek. Kakinyo bapilin, baduangnyo basah, makan minumnyo, hanyo mandi. Anak manangih, kakinyo bapilin, basorak isi, si Desi tu nyo sadang di dapua, "Si, buaian adiak, Tek." Lah tadi buaian. Kain kariang dimintaknyo, buaian diagiah, ndak bagicuah anak. Hanyo mintak minyak kayu putiah karano kakinyo bapilin. Tu minyak kayu putiah agiah. Kalau di zaman kami-kami ko, bawang pakok jo minyak tanah lah. Salasai tu. Akhirnyo kain kariang dimintaknyo, buayan diagiah. Minyak kayu putiah ibu mintak anak, buayan diagiah. Bara ka panduto induak-induak kini tu. Iyo taraso salah awak sendiri. Kalau batanyo, ko dalam bicik lai ko. Banyak pandalam ini, apo namo? Rubah sajolah. Ah, itu nan kaji, iyo talansuang kami. Jadi, mestinyo kalau punyo anak masih dalam baduangan, masih dalam buayan, manangih anak caliak dahulu. Basah kainnyo atau bapilin kakinyo. Caliak dulu. Kain ndak basah doh, kaki ndak doh bapilin, caliak jam, oh, pukua 9 anak mandi ko mah. Mandi lah. Nan dimintak anak nan ka diagiahan. Apolai kalau anak disisiak, itu manangihnyo tiok cacah. Kalau ndak sadang tangah tagak, nyo ndak manangih. Kalau ndak sadang magrib, nyo ndak manangih, kan itu. Dek induak-induak nan barek tangan atau barek tandan di kampuang ko, itu nyo sakang anaknyo jo dot, bompel. Nyo agiah barantai jo banang campono, ah, tiok manangih, basakang itu. Nan indak ado samo sakali nan basulah cucuik di anak. Ndak ado isinyo doh. Ndak ado tu ka anak. Ah, itu mangkonyo mandidik anak itu manuruik urang Amerika, manuruik urang Azerbaijan, apo ka Azerbaijan patang ko, pendidikan yang terbaik di muka bumi ko, di seluruh dunia ko, adalah Minangkabau. Kakora lima. Hah? Aduh, leh. Lah, siapo ko lah talonsong, nah, katakan lain lagi. Aduh, leh. Kan ndak baa tadi, nah. Nan indak baa ditaruih ko, ambo ingin bapasan. Bapasan ko jo kaji kami Sungai Sariak. Barimohon ambo, mohon maaf sakadang-kadangnyo kan ini, Mak.